Ay, lupya ku kinabsi keng pengantaung pagtuan. O makananu itang linutu nang ligang bakang milet, pulus butul, kapurit mu ing laman, kaya pekara ka nang repolyo, e. Ay, bala ku na Robert, tong. Kunan mu retang Old Town ensaymada, makatumpak la ketang tukador ku keng kuartu, lagwa mu. Wa, bat ku kasi magalang napun. Kaya na nitang kaluguran ku, atsing paseng. Takman mu rin ing Old Town ensaymada, sali ka. Ilang pekamanyaman a ensaymada tikman ku keng bie ku, anang makanyan. Aw yan, Old Town ensaymada. Tayo ku matamu. Ba! O ta dua na la mu. O ta kinunwa i milet. Na? Awa pala, aku pala mengan na bengi mu, ay kami nga duang tatang mu. Ana kami kakalpengan, o makananu makapasoso la e. O ano kanyaman, marimlalaman o mapali. Aw ne o, patse memusni kang metung, aw la tamung tambing ing kesu, e basta-basta, ali tinipid. O makananu, ing Old Town ensaymada, traditional queso de bola ensaymada la. Wa, me-bake la king mabagal, king kalakalale at traditional a paralan. O yan ing resulta, na kanyaman, wa. Tsaka ing tutu na, ilang pekamanyaman a traditional ensaymada atakman ku. Wa, na, presyo, wa, mura la mu, ilang pekamura, king katunayan. Ay, yak mamiru, lupa ku wari mamiru. O, ipali tayang metung, bang atakman ye. Pali nga, no, kanyaman. Text me tatang mu, sabian mu baya muli. Dumalan i Delin, sali ya, dyang alung kaun, o makananu makapasoso la e. Pota mabitin tamu, wa, dyang i milet siguradu, kananu reni. Wa, wa kasi, e la mu kabud keng magalang matitinda reni, atin mu naman kang Delin's pasalubong. Kaya nung tau ka mabalakat, atin mu naman kay Lola Nors, wa. Ay, ing tutu na ne, ing tutu na. E ku talaga mahilig kareng ensaymada, wa, ning ibat neng tikman ku reni ing Old Town ensaymada. Mikayamor kung pasibayu kareng ensaymada. Anti la kanita kanyaman.